Kaunti ya Kisii negenderete gukoria buya kimagendero insi y'uburayi bwaye umuske Simbarati. Omanye tekara abantu mugotema muri siasa nerigi ngora erebya bobe. Naendo bakora ibisi yo mukibara baraki. Naendo tabanamara. Siasa y'ikirgo cy'uburayi wenze yo mwaka w'ikirubere na 2022 Waigo nigo cyamigererwa hasi chinkwana cy'abarayaba noyo kabere umwaziri w'uburendi w'Imaga Kenya umuske Fred Okengo Matiang'i oboigwa igutwa yerituko Morakinga Maiga Fred Okengo Matiang'i asabete jintobere byoka como bokwa na Nyasaye nere momo saberani mwanjire momo saberani barenga batebire ngo sabera muri Fred Okengo Matiang'i onoro musimama bwo gusiyi kabisa yemono sana eseginera motu tubate chikura seje italiko rwanu na nyimbo tosabere Okengo Matiang'i tosabere nse ya Kenya toake chikura somolembe amo muno mugusiyi tongutiramu. Finally, obomugumo gusi elineto support Fred Matiang'i. Nyagosira omugaka a Israel Munyoro mugaka oyuburetwe omwaka wemo chimikyanda na 13 nigo aregati yabake abo bakwegotera goike emyaka yemenene na nigo aso ebitabu byabake abo balire byage gwetera okwegena nako base Nyasaye. Vita viko Nkurubudrege taseni kyagetembe kurega se bunge yenyere bari chache imeye kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri.